Septime sévère. Ses dents ébouera comme où le ciel froid du nord. Les brouillards éternels baignent les murs de briques. Le soldat basané de la côte d'Afrique, sévère, est venu loin pour rencontrer la mort. Méditant sous son front coupé de plis moroses, le lot inespéré que le sort lui donna, l'ambitieux époux de Julia Domna découvre jusqu'au fond la vanité des choses. Lui, l'enfant de Leptis, au prix de durs travaux, il a pu parvenir à la grandeur unique. Par la force ramène ou la ruse punique, il a pu terrasser tour à tour ses rivaux. Il a donné pâture à ses vieilles colères, assuré par le sang la paix du lendemain, et sur les 3 autels immolés de sa main, les 3 noires brebis dans les jeux séculaires. Et du jour qu'à cheval, en habit de combat, suivi des légions, il entra dans la ville. Tous ont rivalisé d'empressement servile, tous, la plèbe grondante et le louche sénat. Oh, triomphe! Avait-il le bras tremblant et frêle, lui qui put 18 ans les courber de terreur, et faire ainsi revivre en un même empereur le robuste commode et l'équitable Laurel? C'est pour le bien de tous qu'il a semé l'effroi. Le cavalier parte, a fui devant ses aigles, cependant qu'au forum, armé de justes règles, Ulpian redressait les lignes de la loi. Mais aujourd'hui, sévère et caduque et malade, ce monde, par son bras étayé lentement, craque de toutes parts, ainsi qu'un monument, trop vieux et que la princessante dégrade. Pour attrister sa fin que l'ombre fait défaut, la discorde a couvé dans sa famille même. Le vieillard a connu cette honte suprême de voir son fils courir sur lui, le glaive haut. La mort de Plotian n'était qu'un premier crime. C'est lui-même qui met trop longtemps à mourir, et Sévère pourtant n'a point osé férir, comme l'osa Brutus, le consul magnanime. Est-ce donc pour cela que par monts et forêts, il chevaucha, saignant de plus d'une blessure, qu'il a dormi jadis tout armé sur la dure, et dans son casque bulot trouble des marais? Ce fils, Sébastien cher aux légionnaires, car il aime auprès d'eux à manier l'outil, la truelle ou le pic ou la hache. Qu'est-il? Un bouffon aux instincts charnels et sanguinaires? Il le voit, dès demain, ivre d'égorgement, dissipé en plaisir l'épargne paternelle, et de son œuvre, à lui, qu'il rêvait éternel, par des vices nouveaux hâtés l'effondrement. Mais le César s'y met à la barbe de neige, oppose, malgré l'âge et les infirmités, l'invincible rempart des fortes volontés, au dégoût, au remords peut-être qui l'assiège. Il meurt, farouche et seul, de la mort des lions, et lorsque le tribun de garde se présente, rouvant avec fort sa lèvre agonisante, il donne pour dernier mot d'ordre: « Travaillons !» À l'heure où la plus lente illusion s'envole, où la blême clarté que projette la mort nous montre le néant au terme de l'effort, vieillard désabusé, telle fut ta parole. À l'heure où nous voyons le but s'évanouir, tel fut ton jugement sur l'homme et sur la vie. Une loi de travail tient la terre asservie, et le lâche, lui seul, refuse d'obéir. La vie est pour nous tous une guerre sans trêve. Tant qu'on se bat encore, fût-il couvert de sang, nul soldat n'a le droit d'abandonner son rang et de jeter, pour fuir, sa cuirasse et son glaive.